nahereye KUBUSA nshitse mu Gini from Kayanza nakuruha targeting ndonke kikibanza abo nasize inyuma duhure kandi Yesu niyaza tamwanya and choosing yourself niyo keep isinda sometimes. Inyuma yuko akoze indirimbo yitwa Sheri, inyuma yuko agiye mu gihugu cy'Ububirigi, uyu muhungu LINO G agakorayo igiteramo, agakorayo amateka adasanzwe. Ubu naho agiye gusohora indirimbo yiwe nshasha. Uyu muhungu LINO G indirimbo ngira murumva ko yamaze gusohora aga coming soon gatoyi, ariko kakona batangurije. Ni indirimbo wumva ko izobivuga ku buzima bw'umuririmbyi LINO G, aho wumva ko izobivuga ku rugendo yagize rw'umuziki wiwe. Iyi ndirimbo rero niyo nje tuvuge ko mu iki kiganiro, ndetse tunavuge kuri LINO G ubwiwe ubwite. Ndababwire amwe mu makuru mutazi ko uyu musore LINO G. Nimba mushasha kuri YouTube channel, icyo musavye ni kubanza kanda subscribe kugira ngo ntuzozucishwa n'ibindi biganiro bitandukanye ngene ndabacishirizaho kuri YouTube channel yanje ariyo yanyu. Uko nababwiye tugomba tuvugane kuri iyi ndirimbo nshasha ya LINO G. Ni indirimbo agiye gusohora inyuma yuko yari yakoze indirimbo yitwa Sheri. Indirimbo Sheri ubona ko ubu tuvugana yari maze kubironka abantu bangana n'ibihumbi 330 bagiravye ku rubuga rwe rwa YouTube. Tugerageje kuraba LINO G ukuntu indirimbo ziwe zahora zirabwa, indirimbo Sheri nitworeka kuvuga neza yuko itakiriwe neza bivanye n'ukuntu izindi ndirimbo zagiye kizarabwe, kubera ko LINO G dusanzwe tumuzi nk'umuririmbyi akora amahiti, dusanzwe tumuzi nk'umuririmbyi kuvana amenyekanye atamusi numwe arigera akora indirimbo ngo ibe swata. Muri urwo ruhande mbere nabazaniye liste y'indirimbo zigera kuri 5 za LINO G zagiye zikundwa, indirimbo zakunzwe kurusha izindi. Urabona neza ko LINO G ni umuririmbyi atarigera akora indirimbo ibe ngo swata kuvana amenyekanye igihe yakora Legend. Indirimbo zose zagiye ziba amahiti. Indirimbo ya mbere ya LINO G yarabwe kurusha izindi ni indirimbo yitwa Ijyanyuma. Iyi ndirimbo Ijyanyuma yarabwira abantu bangana n'imiliyoni 3,700 ku rubuga rwe rwa YouTube. Indirimbo ya kabiri yarabwe ni indirimbo yitwa Babi. Iyi Babi yarabwe n'abantu bangana imiliyoni 2,400. Urumva ko nabonyene n'abantu benshi. Indirimbo igira gatatu ya LINO G yarabwe cyane ni indirimbo yitwa Legend Remix. Remix yayikoranye na B-Face, ayikorana na Dramati, ayikorana na Airpro, ayikorana na DJ Feelbite. Iyi Legend Remix ubona ko ubu tuvugana imaze kurabwa n'abantu bangana n'imiliyoni 2,100. Urumva ko nabonyene n'abantu benshi. Indirimbo igira kane ya LINO G yarabwe cyane ni indirimbo yitwa Tuza, yayikoranye na Satbi. Iyi Tuza nayo imaze kurabwa n'abantu bangana imiliyoni 2. Indirimbo igira gatanu ya LINO G yarabwe cyane ni indirimbo yitwa C'est la vie, yayikoranye na Mon Frère. Iyi ndirimbo imaze kuba ikwiza hafi 1,800,000 by'abantu bayiravye ku rubuga rwa YouTube. Izo nizo ndirimbo zitanu z'umuririmbyi LINO G zakunzwe kurusha izindi. Urumva ko ni indirimbo ubona ko zifite amaviews menshi. Indirimbo zigera kuri 5 atandirimbo n'imwe iri munsi y'amaviews angana n'umuriyoni. Urumva ko uwo muririmbyi nta muntu yoreka kwemeza ko ari umuririmbyi w'umuhitmaker. Indirimbo rero agiye gusohora reka tube tuyiteze, twizeye nawe nyene kizoba hit. Ndabibutse ko uyu LINO G aka kanya tuvugana ku rubuga rwe rwa YouTube afise abantu bamukurikirana canke aba subscribers bagera ku bihumbi 274. Urumva ko n'abantu benshi cyane. Reka turindire indirimbo ya LINO G. Wowe nk'umufana w'umuziki w'u Burundi wumvirije kajya gace kari mu ndirimbo, iyi ndirimbo ya LINO G ni gute uyiteguriye? Ntugenge utavuze muri commentaire ukuntu witeguriye iyi ndirimbo n'ukuntu wayumvise bivanye na kajya gace. Uwakoze kubana nanjye mu kiganiro. Nimba utarakanda subscribe ntugende utayikanze. Nimba warayikanze naho ushobora kuja muri commentaire ukambwira ati courage, ugashyira ko like kugira ngo mbone ko ntabandi ko namba nirorera, mbone ko mushigikiye. Tuzohurira mu kiganiro gikurikira. Ciao ciao. Big Dream TV.